Mina zana ithile bantwana bami. Kwabakho umpriest owaya kuYesu. Wafika wathi, "Mfundisi Torhwana, ndicela uzokundinceda. Nansi intwazana yam isifa. Ndiyayazi xa ngaba wena isandla sakho unokuthi cakatha phezu kwakhe, uzawuphila umntanam." uYesu ke mntanam wathabatheka lukholo lwalomfo. Wahamba naye lomfo waya endlwini yayo. Kodwa sinjinomenemene umuntu onje akafuneka endaweni zona ophucukileyo. Dabebi khawuyeke le nto uyenzayo. Ken iyawenzeni ngoku? Hayi bendimqhula nje. Ngamaqhinga yinto ubuyenza umkhathi ibhoti lebhili. Ken wenzeni? Uzangicoka zakucela ngokwami. Uyaphatha imali esandleni oluhlobo wazi wathi kum ungandithengela utywala nako uqashela uba ndiphethe imali nakwesandla. Nam ndavuma. Kwaze kwathini ke ngoku? Uqhana ucethe ukuba bendiphethe iinkosi ezintathu zemali. Ndiziboniswe nguwe inkosi uyovula isandla azibona inkosi. Kuthetha ukuthi wena uqashele ngendlela elungileyo. Ukheni wasifuneka kuthengela ibhiya? Hayi khona yile nto ndizama ukuyicacisa. Le njalo ithi ndimi kufanele ndithengele yona utywala kuba ndiqashele kakuhle. Asiyinto yangoku leyo. Kuthetha ukuthi wena uthengela uKeni ibhiya? Ewe kodwa ndithethe ndimbone yenza kum ndaqonda uba undifumene ndiza kumxuba ngezandla. Dabebi noba sekuthiwa ibhiya ixhome kangakanani na awunazubulala umntu. Basesibeka uyaba ndiza kunika ibhiya simahla khene ngene endlini. Bendidlala madoda. Wakudlalwa nani na? Dabebi ngene endlini. Daniel, ungakulinga usoneze kwabo bantu. Awuyazi bukhona liyasulela. Ewe mama. Kulungile ke bantwana bam, igqithile yonke laa nto. Kanene besiphelele phi? Igosa lathatha uYesu lamsendlini yalo. Ke unyanisile. Wahamba naye ke. Wafika endlini yalomfo uYesu. Wafumana izihlwele zintwizisa ngaphandle. Kaloku bona bebesazi ukuba intombazana le iswelekile. Bengenalo ukholo olufana notata wale ntombazana. Ke nasi sele sibandayo bahedeni nyana. Mampinga, yeke ubuthetha impintshifintshi banike nje basele. Ukuba bebengcwele bengakho mfuneko ukuba bafundisa ndithi. Beka lento abetrain. Impi. Asoze nawe uyithande imoshekile. Imnandi. Ndiza kufumana ke zandini lo mntwana. Ithi ugqibe mampinga, tyhini imini imkile. Hello? Ewe? Ukhona? Bamba njalo. Mamfundisi, kukhona ifoni yakho apha, loo nto ingathi ingxamisekile kakhulu. Umuntu ofundise njani ebuseloku ephazanyiswa nje? Ndithatha umyalezo. Hayi. Mntakwethu, Mhlawumbi yes. bafuna ukuqonda ngepikniki eveki ezayo. Ina, mampinga, ubuqhuba nabantwana wena. Ke. Ndiqinisekile ukuba umamfundisi kanganibalisele ngebali likaYesu esemtshatweni. Isimanga singaka. Abantu baphelela yiwayini. Lake na ubona phi umtshato onganawayini? Aya wasiphinda kwakhona. Sosibalisele ngelo. Amaxesha amathathu. uYesu wajika amanzi abayiwayini. Haleluya, malibonke igama lenkosi. Nawe khona emtshatweni khulu. Kakade lonto baphelela iwayini. Thiza Songela indlebe lesi nechiki. Hayi mampinga man, zigcina ungcwele. Ingcwele. Ndingazigcina njani ingcwele? Xa manje ndifundisa nawe abantwana. Usoloko usibalisela elibali linye xa sifundiswa nguwe. Waqhubeka ntoni ngentombazanyana? Yayingekho intombazana Daniel. Yayingumtshato. Babengaphehleleli. Hayi, ndithetha ngalowo waswelekayo. Kwenzeka ntoni kube uYesu efikile kokwakho? Eke khulu, qhubezela elo. Hayi ke Daniel, xa ufuna ukuva kakuhle, ngizohlala apha ecankwami. Andinako, umama ngandibulala. Nawe uyayazi loo nto. Yu, mama kaDaniel yingonyama. Hayi, xa enomsindo uba ngathi yiyo. Andiboni sizathu sokuba uzoyike ingonyama igama lakho linguDaniel. uDaniel waseBhayibhelini wenza ingonyama zabambuni. Kwakumele zimbulale. Ngoku andiboni imfuneko yokuba umoyike umama wakho noba soyoyika kanje ngengonyama.
kade sibalisele elabali likayesu nentombazanyana khulu. Kulungile. uYesu wayilandela le ndoda. Wo, Mampinga, kwakufuneka ubuqhuba torhwana. Kufuneka ndiyobona omnye umntu malunga nepicnic kwikhaya lenkedama. Uyaqonda? Ingathi sinengxakana esinayo ngesithuthi. Komele ndilungise isopho. Kogqibezela ibali eli Mampinga. Ubakhule bagoduke. Ufuna ntoni lona apha? Wazi nje kakuhle abazali bakhe ngabayedini. Uze kumnqomo wengonyama. Wo, uluthandazele torhwana olusizana lo mntwana. Ubunina angamfumana apha inene ngene nandasi. Nisaleni kakuhle bantwana vini? Mampinga undincede torhwana. Ungababalisele labali lakho lokujika kwamanzi beyiwayini. Kulungile ke. Hayi ke. uYesu wangena endlini wabona intombazana. Wathi akafanga ulele. uYesu wathatha isandla sale ntombazana. Ubani onganixela uba kwenzeka ntoni ngemva koko? Wabuya wavuka kwakhona. Unyanisile. Wazi njani? Akukho nto ongakwazi ukuyenza uYesu. Utata umfundisi yena akayenzi into njalo. Enze ntoni? Avuse abantu abafileyo. Hayi, uYesu qha ukwazi kuyenza loo nto. Intoni ondibuza loo nto? Bendibangakwazi ukunceda umakhulu. Ngoba Uyafa. Danyeli! Ufuna ntoni apha? Ukhulu uthe nami ndingahlala nabanye abantwana. Ebonisa lo mzuzu. Uyazi wena Mampinga, ufuna ubuhlobo bethu ngale ndlela. haleluya, mayibonge inkosi. Ha, uyalicula langincamisa ukuba ngendakuvala ungezi kule shipini yami. Uthithele mna? Undivila komoya. Uyazi wena Sathana ndini ngomyedeni, thatha le mali, uhambe uye evenkileni, uhlukane naba bantu. Andithintele. Nkosi noFefe. Menza siko imfesane. Amen. Mampinga, uMagradebe ukhabe nengcinga ezinhle. Kodwa inene basingabona uDaniel esikoleni lisecawa, nene ngangumhlola lo. Hayi wethu tyhini, yinto esoloko ijinga apha leya ingungqikana abendlini. Akathandi kuba njalo. Into nje unomdla. Nomdla? Suka, anganomdla njani enomama onjeya nje? Wethu ungabahedeni kulaa mzi. Akafani nomamakhe. NguMagradebe lo omalela ukuba eze kwabanye. uDaniel ufuna uncedo. Ufuna uncedo olunjani? Uthi umakhulu wakhe ulele okhukhwini lokufa. Ngoku ufuna uncedo. Unini ngabiza ugqirha nje? Oh hayigcina. Andiqondi nokubuthetha ngoncedo lonjalo. La mntana ukholwa kuwe mfundisi. Akho ndlela ubungamnceda ngayo? Hayi. Akwaba nambe nokholo lonjalo. Kodwa ke ndixakwa indlela engamnceda ngayo. Oh mfundisi. Awunakuhamba naye kubona umakhulu wakhe? Hayi suka Mampinga tyhini, sebenzisa ukucinga ngokwakho. Akasoze la mfazi ayivumele loo nto. Eyona nto ndixakayo ke nguMagradebe lo ungavumiyo uba lo mntana eze esikolweni secawe. Ngoku angandivumela njani uba ndiyawubona unina? Nangoku into azandixela yona andiyazi. Ewethu, ndiyazi kule ndawo endihleli kuyo mna mfundisi. Kwanuka kamandi. Umfazi akanibhekeli ukutya umnandi kangaka. Awumniki ithuba kuba solo kungekho ekhaya, naxa ukho uphethwe ibhabhalazi. Khawundi impintwana wethu Magradebe. Yishiphi le? Asiyo hotel. Kwaye okutya okhoyo kwanele uDaniel. Daniel. Uthuba xa ngathi uqashela apha, bathi bethi inkosi ezingaphuki uzanipha ukutya kwakho. Kulungile. Kodwa wena uza kundiva loo mali xa ndiwinile. Ewe, uyintwana enengqondo. Qashela ke. Zine. Ake, undityala ukutya kwakho. Yima. Zingaphi inkozo ezisesandleni sakho? Zintathu. Ngako oko ndiyiphosile. Wenza ubudenge Daniel, uthi uba kawuzibonanga uba zingaphi? Ndizibonile. Yiloo nto ongazikukhotha phantsi kokwam ukutya. Nguwe ondityalayo. Hey Kenny, ucimba ungaqhatha umntana okhulile eshipini, ngawuhambe ke ngokuye kumkakho uyofuna ukutya. Andizithandi iintwana eziphaphileyo. Kwanele Daniel, ukutya kwakho uhambe uyolala. Wenze ntoni ke ngoku? Bendibulele inkosi ngokutya. Ndiyicela kananjalo ukuba yenze umakhulu atye okwayo.
uyazi ngowubulela mna muntu okuphekileyo nabaxumi bami abakubhataleleyo kwesigaba makhulu isona isithuba kwawufuneka umhlolo mhlawumbe umfundisi akamnceda kufuneka umhlolo uba umfundisi makabhatale yakhe irent kwesigaba makhulu isona isithuba andazi ndikucela into bahlukana naba bantu siphilele kwilizwe eliphucukileyo heyi nina batsotsi le ndlu yami indlu ephucukileyo bangabandifuna ukulamba niye phaka amazulu Oh Nkosi. Senziwe ngokuxakekileyo kwezi zinto. Oh Nkosi. Siqobile isidlo kusakusango. Kubani lo? Ndim tata umfundisi uDaniel ndingangena. Ungangena Daniel. Oh, hlala apha phansi. Ndingakugalela ikofi? Hayi tata umfundisi umama akazi ukuba ndilapha. Ndiyaqonda ubuze ngodaba lukamakhulu. Ungandinceda ke tata umfundisi? Ngantoni? Umakhulu akafuni ukutya, akafuni ukuthatha ingcebiso kagqirha. Uyazitixa iipilisi akumka ugqirha. Kwaye uye wathi ugqirha uza kufa xa engatyi okanye asele iipilisi zakhe. Ngoku ndingakunceda ngantoni Daniel? Ndinayo imali tata umfundisi. Yabona ke Daniel, into efunekayo ingaphezulu kwemali. Into efunekayo lukholo oluzinzileyo. Ndinalukholo tata umfundisi. Kange ndilale ebusuku. Nam tata umfundisi. Uza kumnceda umakhulu tata umfundisi? Ndingamnceda Daniel. Ndiyathemba inkosi izawusivumela. Izandukubonisa apha ehlala khona. Kulapha tata umfundisi. Andisoze nditye kwaye ninakundinyanzela. Ndimnakhulu uDaniel. Oh, nguwe Daniel, ngena mntwanam. Isikolo sinabani kulapha wena? Ndikuzisele undwendwe makhulu. Hayi ogqirha, andifuni nokubabona nawe uyayazi loo nto. Ndiyayazi makhulu, kodwa lo udlula bonke ogqirha. Ngubani ke? Ungangena tata umfundisi. Umfundisi? Molo makhulu. Molo mfundisi. Uzokuyenza Daniel? Ndizokwenza ntoni makhulu? Uzokuphehlelela umzukulwana wam. Awu Daniel, ungakhange utshontsho phezulu bufuna uphehlelelwa. Hayi yena, ulungile uDaniel kuba ngumntwana womtshato. Ndithetha olasizana losana, lutata ofe ehleli, luza kukhulela eshebini. Ubomi obunjani obo?
Makhulu, ndingavuya kakhulu ukuphehlelela umzukulwana wakho. Kodwa uqale kuyafuna ndifumane imvume entombini yakho. Ungabe uchitha ixesha lakho lo nkanishe womfazi angandibona ndisifa phambi koba yivumele into enjalo. Uchana ucwethe. Unyana longo wami ngizamkhulisa ngendlela endithanda ngayo. Kodwa lakho lenkane uthi nifuze bani? Ulelo xhego azana ndake ndalibona apha emhlabeni. Hey, ingathi ngozijonge esipilini. Wena mfundisi, andifuni nothetha okungawe. Kuthi andicela into bahlukana nento zabo. Nami ziyandifuna kwaye ubizwe ndim. Ingathi ke mfundisi ungamcenga into makatye. Andisoze nditye, ndifunga amacethe ephelele. Kutheni ngafuna ukutya nje? Athi ku. Yazi mfundisi, uzibulalisa ngendlela ngenxa yokuba ningafuni uba makubhaptizeshe umntana wami. Ukuba ngaba kuthiwa umuntu ongenangqondo, kuthiwa ngumama lo wami. Uthi umama akanentloko? Uyazi uba ndingakubetha khona ngoku esi sikhohlakali somfazi. Uthi mna ndikhohlakele ngoba ndingafuni ubhabhatisa usana lwam okanye wena uhleli kule bhedu ufuna uzibulala. Uyazibona nje mama, kusisona uzibulala. Andithi mfundisi. Kodwa ke Marhade, bekutheni ungahloniphi umqeno kamama? Vuma umntana baptizwe. Andifuni. Ndimile kuloo ndawo. Uyazibona nje mfundisi, umyeni wami bengumKristu wahamba nomnye umfazi. Uba ngaba uthi bubuKristu obo, mna andifuni tu into okwenza loo nto leyo. Makhulu, ndiyacela torho fumana nje into yaphansi kwempumlo. Enye ke sabe siyingcokola. Andicingi, nami ndimilapho. Mna sendifikelele kwiintsuku zami zokugqibela. Kube olasana luyafika ebomini. Ngakho oko ndifuna ukuba lube nesiqalo esihle. Andicingi tu. Kawenze torho mama. Ndikuphathele ukutya. Hey, phuma uphela lapha lo mthakathi. Wena uhambe esikoleni ndizahlala nawe ubuya kwakho. Kunkanisha wexhewukazi lo uyazi. Usibulalisa ngendlela athi kafuna umfundisi makandicinge ndiphehlele usana lwami. Kulungile nzayenza loo nto kodwa hayi ngamanzi ngebrendi. Undijonga ntoni wena? Ufuna ukugabha? Nonke apha endlini zanika utywala usimahla. Nijabele ntoni nina? Sena utywala obu? Sizaba nombhiyozo wokuphehlele emva kwemini. Ho. Anifuna utywala bamali? Sona kakuhle. Uyaphi? Ekhaya. Daniel, ndilusizi mfo wami. Andiyazi indlela enokunceda ngayo. Asilutyele lakho tata mfundisi. Daniel, asinawuphumelela ngalo lonke ixesha, kodwa inkosi ikhona. Unyanisile tata mfundisi. Kodwa ngamanye amaxesha kunzima. Jonga. Uyeza okanye akuzi? Siyaphi? Uyophethela lo mntwana. Laa nkanishe wexhewukazi akasoze akholwa ngaphandle azibone ngawakho amehlo. Nkosi, wena wathi bavumeleni abantwana beze kum kuba ubukumkani bamaZulu bobabo banjalo. Yamkela ke lo mntwana
ibe ngomnye wemihlambi yakho. Themba. Mateo, Lazarus. Yamkela uThemba Mateo Lazarus ibe ngomnye wabantwana basebukumkanini bakho. Umkhulise, umkhusele egameni lika Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. amen. Makhulu, ingaba singawamkela umthendelelo? Ngovuyo mfundisi, xa nje intombi yami ingawamkela kunye nam. Uqithisile ke ngoku. Ndikuyekile wenza intando yakho. Akusokuze uphinde ufake ngentloko tu. Kodwa ke ndizamile. Sithandaze mama. Nkosi, asizi kule tafile uba sizithembile thina, kodwa ke sithembe iimfefe zakho. Kena nathi ke xa sawuqalisa. Ndinike isonka Danyeni. Njengoba ke wasithabathayo isonka, wasiqhekeza, wathi thabathani nidle, kuba ngumzimba wam lo owaqhekezwa ngenxa yenu. Nathi ke masenje njalo. Ngoku njalo wayithabatha nendebe, ndinike ubisi Danyeni. Yabeka la mazwi esithi, selani ligazi lam eli elaphalala ngenxa yenu. Wathi thabathani nisele ligazi lam eli nenje njalo nilikhumbula. Nolisela njalo xa nisenje njalo nindikhumbula. Amen. Amen. Ndinoloyiko mfundisi. Ngoba igama lakho nguDanyeli. Nina maKristu funeka beyinhlaka nexolo. Hey, Daniel, Who